Ṭeyyeb. Ass-agi, voilà, aql-iken tettwalim aql-aɣ deg novembre. Donc, azemmur-nneɣ, nettkumasi généralement entre le 5 et le 15 novembre. Nettkumasi uqbel wiyaḍ. Zeɛma deg la région, neqḍen vers la fin décembre. Donc, win yettekkes-it-id akka d ṛṛbiɛ, uqbel ad yuɣal mûr, déjà wagi aql-iken teṭṭalayem, yekkumasi yettuɣal d aberkan. Bon, skud ɛmad yettuɣal d aberkan, yesɛa mliḥ rendement, mais yettxaṣṣa deg la qualité. Donc, ma t-id-nettekkes akkagi au mois de novembre, nesɛa mliḥ la bonne qualité, surtout ad t-id-neqḍ ass-agi, ad t-id-neẓḍ ass-nni. Donc, nettekkes-d mliḥ l'extra vierge. Donc, il est généralement destiné pour l'exportation. Am l'extra vierge-agi, nekkni yetteffeɣ-aɣ-d 0,03 gramme d'acidité. Donc, zeɛma ad d-tiniḍ gar les meilleures qualités d-yetteffɣen dagi deg Lezzayer. Voilà, parce qu'on arrive à le maîtriser, surtout la période. Ma t-id-tneqḍeḍ, ilaq ad iẓḍ rapidement. Voilà, tagi, c'est pour ça tetteffeɣ la qualité d lɛali. Bon, nekkni dagi, bon, nesɛa 6000 ttjur, nesɛa 6000 oliviers. Donc, nestriti-t naturel. Donc, nxeddem leɣbar d tsita, nfers-it, nettekkes-as ṛṛbiɛ, nettmeggil akal, nettlers-it, c'est, zeɛma ad d-tiniḍ, 100% bio. Bon, aseggas-agi, ça va. Bon, l'année passée xir cwiya, mais aseggas-agi daɣen, Allah ibarek, yara. Donc, yettara de 20 à 25 litres. Yettara. Aseggas-agi, ma tṛumarkim, azemmur yurwer par rapport à l'année passée, yesteɛfa. Parce que azemmur, zeɛma ad d-tiniḍ, aseggas useggas. Nekkni aseggas-agi yesteɛfa. Donc, on a eu une récolte 30% maximum cette année. Voilà.